Oğlum sana ekran kartı aldım. Oley! Artık istediğin oyun oynayabilirsin. İstediğim oyun oynayabilirim değil mi? Evet oğlum, hatta GTA 6'yı bile oynarsın. Peki GTA 7 oynayabilir miyim? Ya ne GTA 7'si ama. Gerçekten istediğim oyun oynayabilir miyim? Tabii oğlum, sana en iyi ekran kaydını aldım. Sen ciddi olamazsın. Yaşasın. Aç bakayım hediyeni. Oh my god. Baba bunun ekranı nerede? Ne ekran oğlum? Baba ben bunu nereye takacağım? Bilgisayara takacaksın tabii oğlum. Baba. Bizde bilgisayar yok ki amına. Tüh, bilgisayarı unuttuk. Dur geliyorum. Ah sana bilgisayar.